Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'de havuçlu cevizli kek tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Karıştırma kabımın içerisine 3 adet oda ısısındaki yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekerini ekledikten sonra bu iki malzememi şimdi mayonez kıvamına gelene kadar iyice çırpıyorum. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de kabartma tozu ekledikten sonra 2 su bardağı da un ilave ediyorum içerisine. Ununu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edin içerisine. Bu malzemeleri de ekledikten sonra mikserin düşük devrinde tamamen malzemeler iyice karışana kadar çırpıyorum. Bir çay bardağı rondodan geçirmiş olduğum cevizi içerisine ilave ediyorum. 1 su bardağı da rendelemiş olduğum havucu içerisine ilave ettikten sonra malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Havucu rendelerken arkadaşlar büyük rende ile yapmayın. Küçüğüyle yaparsanız bence çok daha lezzetli olacaktır. Kek hamurunun kıvamını şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Çok da güzel bir kek gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kek kalıbını iyice yağladıktan sonra biraz da unladım. Fazla ununu da aldım arkadaşlar daha garantili olsun diye. Bu şekilde kek hamurunu şimdi kek kalıbının içerisine alıyorum. Daha sonrasında bir iki kere böyle tezgaha vurun. Tam böyle hava kabarcıkları çıksın. Airfryer'in sepetini çıkardıktan sonra Airfryer'in içerisine aldım. Kek ayarında 160 derecede 45 dakikaya ayarlıyorum. Ben keklerimi genelde bu şekilde pişiriyorum. 45 dakikanın sonunda bu şekilde açtım arkadaşlar. Nar gibi kızarmış. Bir de yumuşacık bir kek gerçekten. Airfryer'daki kekler muhteşem oluyor. Kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra ters çevirdim ve kalıptan bakın ne kadar güzel çıktı. Gerçekten muhteşem. Bu şekilde görüntüsü zaten beni benden aldı. Böyle hafif soğuduktan sonra dilimleyip sizlerle de sonucu hemen paylaştım zaten. Yumuşacık bir kek oldu arkadaşlar. Eğer böyle bir makineniz varsa mutlaka bu tarifimde deneyin diyorum. Çünkü kek tarifleri gerçekten çok tutuldu ve çok da sevilen tarif. Şöyle sizlere hemen yakından da ne kadar güzel kabardığını, içinin ne kadar güzel piştiğini sizlere göstermek istiyorum. Alt tabanı zaten nar gibi kızardı. Üstü de aynen öyle. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma henüz abone olmadan videolarımı izliyorsanız direkt bu videodan sonra kanalıma direktmen ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.